Haih mienh muoz-doic yie longx nyei fai? Yie mbuo za'gengh mingh hei nzuonx daaih. Yie mbuo za'gengh mingh hei nzuonx maaiz duqv deix lui, maaiz duqv i deix houx, maaiz duqv norm muoc, maaiz duqv deix matc, maaiz duqv laengz hei bun naaiv dauh gu'nguaaz. Laengz zingh taux naaiv dauh dorc yiem huaav nyeic guoqv orqc, ninh gorngv oix maaiz deix lui, lui siouv bun naaiv dauh gu'nguaaz nor, ih hnoi yie mbuo mingh hei mbuo maaiz duqv daaih. Nor dangh hitv ninh mv gaengh yiem biauv, dangh ninh nzuonx daaih yie mbuo daaih dorh mingh zuiz, yie mbuo daaih zuiz bun ninh. Zuiz liuz aqv nor yie mbuo mingh zuiz yie daaih aengx ziux daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo taux yie mbuo mangc oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo mingh hei yie mbuo zungv maaiz duqv daaih. Yie zungv oix laengz zingh taux, laengz zingh taux camv nyei naaiv dauh dorc yiem huaav nyeic guoqv oc. Naaiv dauh dorc zungv zuiz duqv deix nyaanh nzuonx daaih orqc, heuc yie tengx ninh maaiz deix lui bun guaax, ih hnoi zungv maaiz duqv daaih. Hnangv nor deix hnangv. Liuz ih hnoi naaiv yie mbuo, yie dorh jienv mbuo muoz-doic, mingh ih hnoi naaiv jorngv oc. Deix ih hnoi naaiv jorngv haic nyei. Yie mbuo zingh dorng zoux naaiv, yie mbuo zingh dorng zoux dipc-bouh nyaangc. Mv buatc aqv. Yie butv douc naaiv oc, hmuangx hmuangx nyei naaiv mv nangc nziang oc, mbuo mienh muoz. Mv nangc nziang bun duqv mbuo horpc nzunc baav mbuo mangc mv nangc zien nyei fai. Naaiv oc, zingh dorng buov zengv douz, zouv la'maeng, ndau yie mbuo zoux deix naaiv. Ndau, a'cangv yie zungv maiv ziux maiv duqv deix se dipc-bouc oc. Naaiv yie mbuo zin daaih. Deix da'nyeic nzunc yie daaih cengx naaic yie ziux yietc norm video yaac yaauc nyei daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo mangc hiuv duqv mbuo naaiv Iu-Mienh mbuo zoux naaiv deix orqc, naaiv dipc-bouc yie mbuo heuc zoux dipc-bouc nyaangc naaiv. Mbuo zoux nor mbuo oix zuqc zin daaih oc. Da'yietv se mbuo oix zuqc gaatv daaih bun ninh maaih buo norm gorqv hnangv nor deix. Liuz se mbuo yietc paaix ndau gu'nyuoz daaih. Mbuo yietc paaix ndau gu'nyuoz daaih se mbuo ziouc dorh naaiv mingh zin oc. Dorh naaiv mingh zin zin bun ninh yaac yangh nor, bun ninh yaac yangh nor ngaengc ngaengc se dangh se mbuo zorqv orv, zorqv orv, zorqv ga'naaiv ndaang zorpc nzengc naaiv. Yie mbuo zingh dorng zoux naaiv nzipc hmuangx daaih mbuo mangc mv nangc zien deix orqc. Weic zuqc naaiv yiem naaiv, yie mbuo naaiv mv dangh juangv daaih guon za'gengh maiv nziang. Gorngv naaic yie oix ziux daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv hnangv oc. Caux zengv ndau wuov orv, orv yiem nor, orv ndau wuov. Naaiv mbuo heuc zoux orv-lapc orqc. Naaiv mbuo zorqv nzauv, zorqv huih-ziu an zengv oc. Zorqv nzauv, zorqv huih-ziu an zengv se mbuo cuotv se mbuo zuotv bieqc naaiv gu'nyuoz mingh. Deix da'nyeic norm video yie caux laengc yie nongc nor wuov camera aqv. Da'nyeic norm video yie daaih caux laengc yie ziux yie nongc nor camera Canon wuov, ziux daaih nziang deix daaih bun mbuo hiuv duqv. Naaiv se mbuo nyuanh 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 daaih, nyuanh daaih se mbuo zorqv zuotv bieqc ndau gu'nyuoz deix dipc-bouc mingh. Se mbuo dorh mingh wuov buov wuoqc zouv orqc. Yietc dangh jangx maiv zuqc gorngv dorngc nyei. Beiv duqv mbuo muoz-doic mbuo nyei deic-bung yiem meih mbuo nyei dorngx zoux, mv zoux orqc. Hnangv yiem naaiv, yie mbuo nor yie mbuo a'lorqc zoux naaiv nyei dipc-bouc nyaangc naaiv. Hnangv nor wuov mbuo ziex hnyangx fai gorngv zuqc nor mbuo zoux cing-jaa hlaaix nor mbuo oix zuqc maaih camv-buonc se mienh muoz haaix dauh zungv zoux deix dipc-bouc nyaangc. Mbuo zoux cing-jaa se yaac maaih dapv-nyaah, yaac maaih naaiv dipc-bouc nyaangc zoux daaih mbuo Iu-Mienh nyei laai orqc, kuv laai. Gorngv diqv dien daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mbuo hiuv duqv hnangv. Mv deix se wuov mbuo heuc zoux la'nyaanh oc. Deix se la'nyaanh naaiv. Maiv maengx naaiv. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux la'nyaanh wuov. Mv duqv mbuo heuc zoux haaix nyungc, la'ndang fai haaix nyungc. Caux orv, mv deix orv se mbuo maaih deix orv gunc, zorc deix orv gaaic nor, ninh cingx daaih kuv. Dangh se mbuo hnoi deix nyuonh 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 ziangx se zorqv an zengv naaiv. Dapv bieqc, dapv bieqc naaiv mingh lorqc. Naaiv hitv yietc kaaix mangc nyei mienh se dorn zoux oc. Hnangv nor deix lorqc. Horpc nyanc maiv gaengh yaauc, yie ga'normh zoux nyanc. Hnangv naaiv mienh muoz mangc nyei nor mbuo siev zengv like aengx share bun camv mienh muoz deix mangc, duqv hiuv duqv mbuo nyei Iu-Mienh nyei, yiem yie mbuo naaiv Việt Nam nyei deic-bung nyei dorngx yie mbuo zoux mv lai oc. Hiuv duqv mbuo nyei dorngx mbuo zoux mv zoux oc, yie maiv hiuv duqv. Bun caux mbiaangc. Buatc yiem zunv naaiv gu'nyuoz se ndaetv ding ndaetv deix siepv. Naaiv lorqc. Deix se diuh bou nyaangc lorqc. Mbuo dapv bieqc caaiv mingh oc. Naaiv zinh ziangx nduov diuh bouc maiv nangc yaauc. Mbuo gatv lo hitv naaiv. Naaiv lorqc. Mbuo zorqv ga'naaiv ndaang, zorqv orv maaih nyungc, zuotv zengv gu'nyuoz. Se mbuo hnoi deix lapv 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 zengv se a'dangh se dorh mingh zouv. Mv deix lorqc. Aa fai gorngv nduov ga'zei waac oc, ga'zei waac mbuo heuc zoux đậu phụ nhồi nor wuov. Deix se diuh bouc nyaangc. Nziex zoux mv nzengc mv nzormc maiv oc, nzengc mv nzengc. Naaiv zoux duqv deix daaih naaiv oc. Ninh zoux siepv nyei. Butv duqv mbuo muoz-doic zeiz hnangv nor deix zoux mv zeiz yie mbuo naaiv se maaih lai-nyaanh. Gorngv zunv lai-nyaanh lai-ndaang oc, caux orv. Mbuo zorqv nzaauv an zengv se hnangv deix. Yietc norm dorngx maaih yietc norm dorngx nyei ca'lengc zoux. Mv baac mbuo muoz-doic nyei dorngx nziex aengx zoux ganh nyungc deix beiv. Hnangv naaiv. Yietc zungv ziux diqv dien, ziux diqv dien liuz se yietc zungv zoux aqv. Naaiv oc, a'dangh fu nor zoux. Hitv se yie mbuo naaiv yie mbuo hnoi deix zoux daaih zorqv an bieqc naaiv gu'nyuoz mingh se an zengv naaiv caeng yie mbuo an diqv dien wuom nor, se dorh bieqc dorh mingh ndor zouv. Dorh zouv, zouv taux zanc zuoqc se mbuo zorqv cuotv daaih se yietc norm nor mbuo hiuv duqv hnangv nor deix nyanc hnangv. Dongh hnangv yie zungv maaih video yie ziux nyei aqv, gorngv maiv nangc zien. Deix nqaang daaih i jiex hnoi yie mbuo zoux yie ca'lengc zoux yietc norm daaih yaauv yaauc nyei, yietc norm video yaauv yaauc nyei bun mbuo hiuv duqv se fungc deix nor zoux oc. Yangh haaix zoux. Naaiv hitv nor yie ziux hnangv nor deix hnangv mbuoqc naaiv hnangv. Dorh zengv mbuo kaaix muoz-doic mbuo caux yie aengx mangc diqv dien ga'hlen. Yie mbuo ndau ga'nyuoqc haic. Naaiv juangv haic nyei. Lungh se la'sic juangv. Mangc diqv dien liuz yie zungv hitv aqv. Juangv haic, nziem, nziemv nziem nyei oc muoz-doic. Hnangv deix mangc mv maaih buatc beiv orqc. Ninh puon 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 nyei. Hnangv deix live stream daaih nzuqc baav mbuo mangc mv naaic zien. Duqv mbiungc deix yie mbuo dorh nor ga'naaiv daaih zengx wuom. Zungv hnangv deix hnangv oc mbuoqc naaiv hnangv. Yie gorngv hnangv deix live stream mbuoqc naaiv hnangv. Laengz zingh mbuo yietc kaaix mienh muoz oc. Deix nzuqc baav zoux daaih mv naaic zien nor taaih. Hnangv daaih mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo tengx yie like, share nor video bun camv mienh muoz deix duqv mangc, duqv hiuv duqv mbuo zoux naaiv deix buoz-nyanc se fai nor oc. Yie yietc cuotv daaih hnangv mbuo duqv zoux duqv camv nzengc aqv oc. Duqv oc, laengz zingh yie mbuo aengx zoux daaih.